Gob, brigada na ang imo nga ginbulig namun sa Barangay Takas. Dyang proyekto, amo dyang tawag namun nga evacuation center, kay ang Barangay Takas, prone kami sa landslide, ang baha. So, bahul nga salamat kanimo, kay gintaw-an mo kami kang bulig. Kag agya, indi namun dya malipatan sa amun kabuhi. Bangud kaninyo, natuman ang amun handum sa alawid namun nga handum, nga mahimuan kami kang evacuation center. So, sa liwat, Gob, duro-duro nga salamat sa imong bulig. Duro-duro gid nga salamat sa bulig ni Gobernador kag ni Congresswoman Loren Legarda kag ni Governor Rhodora Cadiao sa dya nga proyekto. Bahul-bahul gid ang ana nabulig sa kadya nga tuig kag labi run gid kadya nga time, no? Ay ga-practice ang amun nga mga kabataan. Salamat gid sa inyong gintugro na kanamun nga proyekto, ang covered gym nga dya. Bahul-bahul gid ang mabulig na kadya sa mga amun kabataan, ilabi run gid sa amun mga pumuluyo rugya sa Barangay Iglinab. A big, big thanks to our congressman and to governor. Dahil sa kananda, napadasig ang pag-release ka pondo, hasta na mura dya ang anang kuwan, kang building namun, mura dya anang sitwasyon. Didto, nagagirnutak man ang mga pasyente, dyan nagamantener man sa alley. Kon kis-a ga-refer kami, kay wara lugar. Ay, 10 bed lang bay dya, ti mag-census kami ka 23. Kutak gid. Ti dya, bahul bagay dya ang mga equipments namun. Gaabat-abat lang kasunod. Duro-duro nga mga equipments nga halin sa DOH through the efforts of Madam Loren kag kay Governor Cadiao. Dya ako sulod kadya nagtindug sa covered court nga gina-construct para sa mga estudyante kang Valderrama National High School sa gintugro dya ni, through the effort of Governor. So, bilang nanay, nakita na kon ano ginkinahanglan kang mga kabataan dya sa Valderrama National High School. So, nagkuon tana nga mayad siguro ginaianhan ta nga maka-covered court. Ti bahul man ang pasalamat, kay bay buhay ra man handum namun na nga maka-covered court. Gaasa pa gid kami nga padayon pa gid ang pagbulig ni Gob sa Valderrama National High School para mabuligan ang 1,250 nga mga estudyante rugya sa may Valderrama National High School.